Jurídiku Sosiál Konsultoria kondena prátika asédiu seksuál no aprezenta progresu ligadu ho kazu asédiu seksuál ne'ebé akontese iha instituisaun públiku balun. Kinta-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e, JUS realiza konferénsia imprensa liga ho kazu prátika asédiu seksuál ne'ebé deskonfia envolve husi Diretór Ezekutivu TIC Timor hasoru vítima na'in-rua. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu advogadu husi vítima na'in-rua. Ne'ebé akontese iha institutu públiku balu. Hanesan ita hotu-hotu hatene, institutu públiku no empreza públiku nia lideransa tenke sujeitu hanesan mós akontese ho funsionáriu sira. Se aplika prosedimentu administrativu disiplinár, wainhira lideransa alega viola devér étiku profisionál, no tenke hakru'uk ba iha prosedimentu ne'ebé aplikavel. Asédiu seksuál hanesan hahalok ne'ebé bandu husi rejime jurídiku aplika ba iha funsionáriu públiku no tuir lei traballu. Ba iha institutu públiku no empreza públiku sira hotu-hotu, iha lei nia proibisaun ba iha asédiu seksuál. Faktus hatudu katak, iha fulan Agostu, iha feto ida hato'o katak nia hetan asédiu seksuál husi diretór ezekutivu iha institutu públiku. Depois informasaun ne'e espalla ba públiku, mak feto refere foin mai hanesan JUS nia kliente. No JUS submete ona pedidu formál atu aplika mekanizmu prosedimentu ba iha responsabilidade disiplinár ba hahalok refere tuir lei hatete. Membru governu analiza ona pedidu ne'ebé mak ami hato'o ba, no fó instrusaun atu loke prosesu disiplinár hasoru diretór ezekutivu refere. Quer dizer, konkorda ho pozisaun ne'ebé mak ami hato'o ona, katak lideransa husi institutu públiku refere tenke submete ba iha prosesu disiplinár, bainhira iha alegasaun forte. Iha fulan Setembru, ami simu tan keixa ida husi institutu públiku ne'ebé hanesan, katak ninia diretór ezekutivu, ho modus operandi ne'ebé kuaze hanesan, halo mós hahalok ou aktu ba iha vítima ida segundu. Entaun, ninia prosesu daudaun, ami mós hato'o ona ba iha Ministériu Tutela, atu bele hetan prosesu ne'ebé hanesan mós iha prosesu ida primeiru. Tanba ne'e mak nafatin JUS tau esperansa boot ba iha prosesu tomak atu labele iha intervensaun polítiku, nafatin atu hatudu katak hatuur loloos Estadu ida-ne'e Estadu de Direitu, ne'ebé tenke prosesu tuir nia prosedimentu legál, no iha prosesu primeiru loke ona prosesu disiplinár, no prosesu segundu espera ke sei la'o mós hanesan iha prosesu primeiru ninian, tanba ne'e mak iha biban ida-ne'e hakarak atu informa, ami husi parte JUS rasik halo ona ami-nia investigasaun internál, haree ba alegasaun sira no hanoin katak dala ruma sei iha vítima barak ne'ebé mak hetan asédiu seksuál husi diretór ezekutivu hanesan, no ami sempre bele reprezenta vítima oin-oin. Ami hatama ona pedidu atu loke prosesu disiplinár hasoru diretór ezekutivu refere. Aktu asédiu seksuál ne'e hotu-hotu la'ós ho natureza krime nian. Nia, hanesan ohin kolega esplika ona. Asédiu seksuál ne'e, nia bandu, hahalok ida asédiu seksuál ne'e bandu iha espesífika iha lei laborál, lei traballu, ne'e liga ba iha entidade privada sira, no iha estatutu funsaun públiku ninian, ne'ebé mak kesi metin ba iha ema hotu-hotu ne'ebé mak servisu iha administrasaun Estadu nia okos, hanesan funsionáriu públiku. Iha ne'ebá nia ho espresa hatete katak hahalok sira ne'ebé mak ho natureza seksuál, ne'ebé mak nia gravidade hanesan tama iha aktu asédiu seksuál. Ne'e, ha'u sente ita-boot sira hatene saida mak asédiu seksuál. Mós atu momentu ida-ne'e karik ita-boot sira hanesan públiku tomak mós atu komprende saida mak asédiu seksuál, bele ba iha JUS ninia website, iha ne'ebá mós iha informasaun lubuk ida ko'alia kona-ba saida mak asédiu seksuál. Entaun, iha situasaun kazu ida-ne'e, ami mós seidauk haree, husi ami-nia analiza, ami haree seidauk iha indikasaun ba aktu krime, maibé ninia aktu ida asédiu seksuál, tuir lei Estatutu Funsaun Públika ho tuir lei traballu karik prevee ida-ne'e ne'e, nia iha ne'ebá forte indísius katak nia komete duni hahalok ida asédiu seksuál. Entaun, ba iha aktu krime ninia, ami-nia analiza agora seidauk to'o iha nivel ida-ne'e, maibé la hatene, se posibilidade mai, iha tan evidénsia, tanba ida-ne'e prosesu sei la'o ho prosesu investigasaun, ita sei haree took, se karik ba oin sei iha posibilidade atu to'o iha hahalok ne'e ba iha kategoria nivel krime ninia. Ami-nia preokupasaun hanesan ohin, tanba depois de aprezentasaun keixa prosesu disiplinár iha Ministériu Tutela, iha mós aktu balu husi ema ne'ebé mak alegadu hasoru, autór ne'ebé mak alegadu ne'e ne'e, nia rasik halo tentativa lubuk ida. Hanesan ohin ami dehan, nia mós dala ruma halo presaun, to'o iha servisu fatin, ba iha maluk funsionáriu sira-ne'e ne'e. Tanba ida-ne'e mak ami haree katak devia Ministériu Tutela foti mós medida suspensaun preventiva bainhira simu ona keixa sira hanesan ne'e, para atu prevene situasaun sira hanesan ne'e labele mosu tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.